Bonjour, bienvenue dans notre étude biblique. Aber herzlich willkommen zu einem weiteren Studium. Aujourd'hui, nous allons faire notre étude sur le GPS de Dieu dans ma vie. Und heute wollen wir ein Studium machen, die Navigation, also das GPS von Gott in unserem Leben. Dans le psaume 77, Im Psalm 77, le verset 14, Vers 14, nous dit « Dieu, tes voies sont dans le sanctuaire. heisst Gott, deine Wege sind im Heiligtum. » Le mot « voie » ou « chemin », Eben das Wort Weg c'est le mot « derek ist das Wort Derek en hébreu, auf Hebräisch, qui veut dire voyage. was soll heissen Reis. Le sanctuaire, c'est comme un voyage qu'on fait avec Dieu. Eben das Heiligtum ist wie eine Reise, die man mit Gott macht. Un point de départ, Ein Anfangspunkt un point d'arrivée. und ein Ankunftspunkt. Satan a fait ce que beaucoup de chrétiens ne connaissent pas le sanctuaire. Und Satan hat gemacht, dass viele Christen das Heiligtum nicht kennen. Afin qu'on se perde dans notre voyage avec Jésus. Dass wir mit dem Weg mit Gott uns verirren. C'est pourquoi nous devons retourner au sanctuaire Wegen dem müssen wir zurück zum Heiligtum, pour comprendre le plan du GPS de Dieu. den Weg von Gott für uns zu verstehen. Voilà l'image du sanctuaire. Da ist jetzt ein Bild vom Heiligtum. Il y avait une seule porte quand je venais dans le sanctuaire. Aber es hat eine einzige Tür gehabt, für reinzugehen. Ensuite, Und nachher on a vu ensemble qu'à la porte, je recevais les cadeaux que Dieu me donne. und wir haben gesehen, am Eingang an dieser Tür hat es Geschenke, die Gott für den Menschen hat Si vous n'avez bereit pas vu gemacht. cette vidéo-là, Wenn ihr das noch nicht habt gesehen, allez voir la vidéo du sanctuaire et la porte. könnt ihr das Video schauen, von der Tür vom Heiligtum. Dieu me donnait ces cadeaux Gott hat mir die Geschenke gegeben, pour me justifier déjà. um mich schon gerecht zu machen. C'est pourquoi une fois dans le sanctuaire, Wegen dem, einmal in dem Heiligen, vous avez l'autel des sacrifices haben wir gehabt, der Brandopferaltar, et la cuve des reins, das Waschbecken. ce qui symbolise ou la justification par la foi. Und das ist eben die Gerechtigkeit durch den Glauben, Où Dieu me sauve wo Gott mich des rettet conséquences du péché. von den Konsequenzen der Sünde. Après, il y a la sanctification dans le lieu saint. Nachher jetzt die Heiligung im Heiligen. Là, vous voyez le 3, le 4, le 5. Da ist das 3, das 4 und das 5, Où Dieu me sauve de l'influence du péché dans ma vie. wo Gott mich von der Sündigung Einfluss retten. Et dans le lieu très saint, Und am Allerheiligsten, le numéro 6, das Nummer 6, où Dieu me sauve de la présence, il élimine totalement le péché dans ma vie. und dort tut Gott die Sünde komplett aus meinem Leben löschen. Pour que je sois en sa présence. Wenn ich in seiner Gegenwart bin. Et comme vous voyez le sanctuaire, Aber wenn ihr da jetzt das Heiligtum seht, la porte symbolise Jésus-Christ. die Tür ist schon ein Symbol für Jesus. L'autel des sacrifices symbolise Jésus-Christ. Der Räucheropferaltar symbolisiert Jesus, Parce qu'il est l'agneau de Dieu. weil er ist das Lamm Gottes. Jésus-Christ est l'eau de vie. Jesus ist das Wasser vom Leben. Jésus-Christ est le pain de vie. Jesus, wo ist das Brot vom Leben. Jésus-Christ est notre intercesseur. Jesus, wo ist unser Mittler. Et Jésus-Christ est la lumière du monde. Und Jesus, wo ist das Licht von dieser Welt. Et Jésus est la loi de Dieu personnifiée. Und Jesus ist das Gesetz Gottes personifiziert. On voit la vie de Jésus dans le sanctuaire. Man sieht den Lebenslauf von Jesus in dem Heiligtum. Dieu nous montre que dans ce GPS le parcours de la vie de Jésus. Und Gott zeigt uns den Weg von Jesus, den er macht für uns. On peut aussi voir que Jésus est venu du ciel. Und man hat auch gesehen, dass Jesus ist vom Himmel gekommen. Il est descendu du ciel Er ist abgekommen vom Himmel, pour faire briller sa lumière, le chandelier. sein Licht zu leuchten bringen auf der Erde. Il nous a donné le pain Er hat uns das Brot gegeben et il nous a enseigné à prier. und er hat uns gelehrt, wie beten. Ensuite, il s'est baptisé Und nachher, er hat sich taufen et il a été crucifié. und er ist gekreuzigt worden. On voit le parcours quand Jésus il descend du ciel, on voit le parcours dans le sanctuaire. Und im Heiligtum kann man eben den Lebenslauf von Jesus sehen, den er hat gemacht hat. Et on peut aussi voir quelque chose d'intéressant. Und noch etwas anderes Interessantes. Jésus qui s'est né là où il y avait les animaux. Aber Jesus ist geboren in einem Stall, wo das Tier hatte. Dans Luc 2, verset 7. In Lukas 2,7. Jésus qui s'est baptisé. Jesus, der sich taufen liess. Jésus qui a eu 3 tentations. Jesus, der 3 Versuchungen hatte. La première tentation, c'était de transformer le pain, la pierre en pain.
Die erste Versuchung war schon, Brot in Steine in Brot verwandeln. On voit même ça dans le lieu saint. Und das sehen wir sogar eben im Heiligen. La deuxième tentation, c'est de faire une prière présomptueuse, c'est-à-dire une prière pour tenter Dieu. Eben, und das dritte war, ein Gebet machen, um Gott herauszufordern. Où Satan voulait qu'il se jette pour tenter Dieu. Eben, wo der Teufel hat ihm gesagt, er soll runtergumpen von den Felsen und eben Gott versuchen. Et Satan voulait éteindre la lumière de Jésus en disant que Jésus se prosterne à ses pieds. Eben, und Satan nicht wollte, was er vor ihm vor die Knie geht, dass er sein Licht nicht mehr bringen kann, zu lichten. Et Jésus a enseigné la loi et la miséricorde de Dieu. Und Jesus hat das Gesetz und die Gnade in den Leuten predigt. On voit que le sanctuaire, c'est la vie de Jésus. Aber wir sehen, das Heiligtum ist das Leben von Jesus. Vous voyez la forme de la croix du sanctuaire? Seht ihr hier die Form vom Kreuz in dem Heiligtum? C'est la croix de Jésus. Das ist ja das Kreuz von Jesus. Les pieds, Jésus a été cloué aux pieds. Eben, Jesus ist ja gekreuzigt, haben zum Nägel in die Füße hineingeschlagen. La cuve des reins, quand on mettait la cuve des reins, il y avait le sang. Eben, und in dem Waschbecken hat es ja kein Wasser mit Blut vermischt. On a percé la côte de Jésus, c'est l'eau et le sang qui sont sortis. Eben, wo man hat Jesus das Rippe aufgestochen, ist ja Blut und Wasser rausgekommen. La main de Jésus a été clouée. Die Hände von Jesus sind auch angenagelt gekommen. On nous dit qu'il est mort, le cœur brisé. Und das heisst ja, er ist an einem gebrochenen Herzen gestorben. Sa main droite aussi clouée. Seine rechte Hand war auch gekreuzigt. Et ensuite, Und nachher on a mis la couronne d'épines sur sa tête, dans le sang coulait aussi sur sa tête. haben wir ihm die Dornenkrone aufgesetzt und hat er auch geblutet. Donc tout est sur le sanctuaire. Und alles widerspiegelt sich in dem Heiligtum. Jésus est venu sur la terre Jesus ist auf die Erde gekommen, et a été sacrifié. ist geopfert worden, Il a ressuscité. er ist auferstanden Il est monté au ciel pour nous apporter le pain. und er ist in den Himmel gegangen, um uns das Brot zu bringen. Il est monté pour intercéder pour nous. Er ist in den Himmel Hebräer 7, gegangen, 25. um Mitteldienst zu machen für uns, in Hebräer 7,25. Il est monté pour nous apporter la lumière dans le ciel. Er ist aufgegangen in den Himmel, um uns das Licht zu bringen. Et on nous dit que, d'après chapitre 11, qu'il va commencer son œuvre de jugement. Und die Offenbarung 11 wird geheißen, was Jesus das Richteramt einnimmt. L'accomplissement des prophéties dans la Bible. Die Erfüllung der Prophezeiungen in der Bibel Ce n'est pas Israël littéral. ist nicht Israel literal. Toute la Bible, c'est Jésus. Die ganze Bibel ist Jesus. Paul dit, Paulus sagt, dans 2 Corinthiens 1, verset 20, 2. Korinther 1,20, que toutes les prophéties dans la Bible sont lui en Jésus. die ganzen Prophezeiungen auf Jesus zeigen. C'est pourquoi beaucoup de chrétiens mettent les yeux sur l'accomplissement d'Israël littéral. Wegen dem viele Christen schauen auf Israel, weil sie meinen, das hat eine literale Erfüllung der Prophezeiungen für sie. Pourtant, la Bible, c'est Jésus. Aber die Bibel ist Jesus. Il a dit aux pharisiens, Er hat den Pharisäern vous gesagt, sondez les Écritures, ihr könnt die Schriften durchforschen vous pensez avoir la vie éternelle, und ihr denkt, ihr habt das ewige Leben. mais sont-elles qui rendent témoignage de moi? Aber es sind die Schriften, die Zeugnis ablegen von Jesus. Dans Luc 24, In Lukas 24 Jésus étudie la Bible avec ses disciples. hat Jesus die Bibel mit seinen Jüngern studiert. On dit bien qu'il est parti dans toute la Bible montrer tout ce qui le concernait. Und es heisst dort, er ist in der Bibel forschen mit den Jüngern und alles, was ihn betrifft, hat er offenbart. Donc étudions la Bible Eben, gehen wir auch die Bibel pour studieren, voir Jésus. Jesus zu sehen. Maintenant, quelle est notre vie dans le sanctuaire maintenant? Und jetzt, was ist unser Leben im Heiligtum? Regardons l'image pour montrer le parcours du chrétien. Schaut jetzt an das Bild, um den Weg vom Christ zu sehen. Je vous rappelle déjà avant d'aller plus loin. Und ich will euch jetzt noch etwas sagen, bevor wir weitergehen. Porter le nom du christianisme, c'est autre chose. Den Namen vom Christentum zu tragen ist eine andere Sache, ist eine Sache. Mais les chrétiens qui suivent Jésus Aber die Christen, die Jesus nachfolgen, passent par la porte étroite. müssen durch einen engen Weg gehen. La voie n'est pas large. Der Weg ist nicht breit. Tout ce qu'on va partager, Alles, was wir jetzt teilen, certains chrétiens vont dire, ah, je ne veux pas suivre Jésus dans cette voie-là. viele Christen sagen, nein, in diesen Konditionen will ich nicht Jesus nachfolgen. Mais si j'accepte Jésus, Aber wenn ich Jesus annehme, voici le parcours que Dieu a préparé pour vous. ist das der Weg, den Gott hat vorbereitet für euch und für mich. C'est par ce GPS que Dieu nous montre comment on est censé Es marcher. ist mit der Navigation, wo Gott uns zeigt, wie wir laufen müssen. Jésus est la porte. Jesus ist die Tür. Donc la première chose, c'est de passer par la porte. Aber das Erste, was muss sein, man muss durch die Tür gehen. Est-ce que c'est tout? Ist es alles? Je dois accepter le sacrifice de Jésus. Als zweites muss ich das Opfer von Jesus annehmen. Ça, c'est l'autel de sacrifice.
das ist der Opferaltar. Mais c'est pas tout. Aber es ist auch noch nicht fertig. Je dois me baptiser. Ich muss mich taufen. Le vrai baptême, pas le baptême sur la tête. Aber die richtige Taufe, nicht die Taufe durch Besprengen. Le baptême par immersion. Taufe durch Untertauchen. Ce qui symbolise la cuve des reins. Und das symbolisiert das Waschbecken. C'est pourquoi Jésus, celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Wegen dem sagt Jesus, der glaubt und wird getauft werden, der wird gerettet sein. Et quand je me suis baptisé, Und wenn ich getauft bin, est-ce que je peux arrêter ma marche chrétienne? kann ich meinen christlichen Lauf beenden? Nein. Il y a le pain dans le lieu saint. Und nachher kommt das Heilige und dort hat es das Manna, das Brot. Alors je dois manger le pain tous les jours, Und ich muss täglich das Brot essen, qui est la parole de Dieu. wo das Wort Gottes ist. Est-ce que c'est tout? Ist es alles? Non. Es geht noch weiter. Il y a l'autel des parfums qui est la prière. Und nachher hat es der Räucheraltar, wo ist das Gebet. Jésus nous enseigne qu'il faut toujours prier, nous les chrétiens. Und Jesus tut uns ja lehren, was wir Christen immer beten müssen. Il a appris à ses disciples comment prier. Er hat unseren Jüngern gelehrt, wie beten. Ensuite, est-ce que ma marche chrétienne est finie? Und nachher ist mein christlicher Lebenslauf fertig. Non, le chandelier, Nein, nachher kommt der Leuchter. qui est la lumière. Wo ist das Licht? En étudiant la parole de Dieu, Wenn ich das Wort Gottes studiere, en priant, wenn ich bete, je deviens une lumière dans le monde. werde ich ein Licht in der Welt. Je brille pour éclairer les autres. Werde ich leuchten, um andere in die Wahrheit zu bringen. Et pour terminer, Und für das Ende, dans le lieu très saint, im Allerheiligsten, Dieu écrit sa loi dans mon cœur. will Gott sein Gesetz in mein Herz C'est schreiben. pourquoi Jésus dit, Wegen dem sagt Jesus, si vous m'aimez, wenn ihr mich gern habt, gardez mes commandements. werdet ihr meine Gebote Et halten. c'est Dieu qui va nous aider à arriver à ce point. Und Gott hilft uns, an diesen Punkt zu kommen. Le but de Dieu, Das Ziel, was Gott will, comme dans Hébreux 8, verset wie 10, in Hebräer 18, c'est d'écrire sa loi dans notre cœur. ist, dass er möchte sein Gesetz in unsere Herzen schreiben. Et c'est pourquoi Jésus dit d'autres chrétiens, Wegen dem sagt Jesus andere Christen, dans Matthieu 7, verset 21 à 24. in Matthäus 7, 7, verset 21 à 24. 21 bis 24. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, Viele die werden jetzt sagen, Herr, Herr, n'avons-nous pas prophétisé à ton nom? haben wir nicht in deinem Namen geweissagt? N'avons-nous pas chassé les démons? Haben wir nicht die Dämonen austrieben in N'avons-nous deinem pas fait Namen? beaucoup de miracles? Haufen Wunder in deinem Namen gemacht. Je dis, je vous ai jamais connu. Und was sagt Jesus? Ich kenne euch nicht. Arrière de moi, Geht weg von mir. vous qui commettez l'iniquité. Ihr, die Sünden begehen. C'est écrit, c'est intéressant le mot iniquité dans Und le es mot ist grec. interessant, das Wort Iniquite ist eigentlich Sünd, heisst Grec. Übertreter vom Gesetz. Le mot en grec, Eben das Wort auf Griechisch. c'est anomia, Anomia. Ja, voilà. qui veut dire sans loi. Eben, das heisst Gesetzlose. Arrière de moi ceux qui sont sans loi. Eben, geht weg von mir, ihr, die haben kein Gesetz. Ils ont dit qu'ils suivent Jésus, Sie haben gesagt, sie gehen Jesus nach. mais n'ont pas laissé que Jésus écrive sa loi dans son cœur. Aber sie dans haben leur cœur. nicht zugelassen, dass Gott in das Gesetz in ihre Herzen schreibt. Dans Apocalypse chapitre 12, In Offenbarung 12, on nous montre que le dragon qui est Satan Vers 17 wird gesagt, der Drache, der Teufel ist, est fâché contre la postérité de la femme, ist wütig gegen die Nachkommen von der Frau. ceux qui gardent les commandements de Dieu Die haben das Gesetz Gottes et qui ont le témoignage de Jésus. und das Zeugnis von Jesus. Ces chrétiens dont je parlais tout à l'heure, Und die Christen, die ich vorhin geredet habe, ils disent qu'ils sont avec Jésus, sagen, sie sind mit Jesus, mais ils refusent tout ce que Dieu veut faire dans leur vie. aber sie tun alles verwerfen, was Gott in ihrem Leben will machen. Ils veulent œuvrer pour Dieu, Sie wollen Zeugnis machen für Gott, mais ils ne veulent rien savoir de l'œuvre du Seigneur aber sie wollen nichts vom Werk Gottes in ihrem Leben haben. dans leur vie. Alors c'est pourquoi Eben wegen dem, Dieu nous montre tout le parcours. Gott zeigt uns unseren Lebenslauf. La question que vous et moi on doit se poser pour terminer, Eben die Frage, die ihr und ich müsst uns stellen, zum Schluss zu kommen. où suis-je dans le parcours que Dieu me présente? Wo bin ich in dem Lebenslauf, wo Gott mir anbietet, in dem Est-ce que j'ai Heiligtum? accepté Jésus dans ma vie? Habe ich Jesus angenommen in meinem Leben? Ah oui, si tu as accepté, Eben, wenn du es hast angenommen il faut le baptême. dann braucht es eine Taufe. Est-ce que c'est tout le baptême? Ist das noch fertig, wenn die Taufe ist gemacht? Parce qu'une fois le baptême, je deviens sacrificateur. Weil wenn ich einmal getauft bin, dann werde ich ein Priester. Le pain, la parole de Dieu est là.
Eben nachher ist das Brot, das Wort Gottes da. Je dois prier. Ich muss beten. Je dois briller pour Jésus. Ich muss für Jesus Et leuchten. je dois laisser Dieu écrire sa loi dans mon cœur. Und ich muss Jesus sein Gesetz in mein Herz schreiben. Voilà notre parcours. Das ist unser Lebenslauf. Celui qui vient par la porte étroite qui est Jésus, Wer durch die enge Pforte wird gehen, wo Jesus ist. et Dieu fera dans sa vie ce qu'il est incapable de faire pour lui-même. Und Gott wird machen in seinem Leben das, was er selber nicht zustande bringt. Que Dieu nous permette de méditer sur ces paroles. Dass Gott uns mag erlauben, dass wir über das nachdenken können. À bientôt. Bis bald.